Rajâ kènto ngoca' polè, "Mon èlmo lo' èkollè bi' tang ana', akhlak jhughân dhân-bâdhân. Tang ana' akhlak dhân-bâdhân lagghi' san rajâ. Maka apa sè palèng kaparlo?" Maka èdhâbuwâghi, "Fa ikhwanun yarsyuduna." Kanca bhâghus. Kanca bhâghus sè nonton dâ' kabhâghusân. Nèka nomer tello'. Èlmo lo' andi', akhlak jhubâ', sètan bhuntona pola ghi' salamet mon andi' kanca bhâghus, agaul bi' santrè, agaul bi' ustad, agaul bi' ulama, agaul bi' orèng ahli ibadah. Karna bânnya' karosakan kaulâ bi' sampèyan, na'-kana' sala lo' andi' èlmo, lo' andi' akhlak, ghi' ngala' embuwâ gaul padâ pamabu'. Padâ tokang maèn, ancor, Pa'. Bânnè kèng coma na'-kana' sè ancor, kalowargana ancor kabbhi. Sè èbâca bi' bhâlâ tatangghâna, nèka sè nomer tello'. Maka rato kènto adhâbu, "Mon tang ana' lo' andi' kèya kanca bhâghus. Èlmo lo' andi', akhlak lo' andi', kancana jhubâ' kabbhi." Èpokol bi' ulama, èngghi, "Fa sa'iqatun tanzilu minas sama' tahriquh." Oh, èngghi mon lo' andi' sè tello' nèka angowan bâri' lap-kèlap di attas langngè'. Dâ' parlona odi', Rajâ. Èlmo lo' andi', akhlak lo' bhâghus, kanca bhâghus sè malèn lo' andi'. Adâ' polè sè kabhuto bâji' kènto, lap-kèlap di attas langngè'. Mobbhâr ghânèka, lebbi bhâghus matè. Ètèmbhâng kèng nyambi ruwet, lo' andi' èlmo, lo' andi' akhlak, bân lo' andi' masè èbâcaè Al-Baqarah, barokah, tamba bhâghus kabbhi, tamba rejekkèna, tamba sehat, tamba senneng, tamba sukses. Baqarah. Wa tarkaha hasarah. Mon lo' èbâcaè Baqarah, roma kènto dhâddhi kakastaan. Sadhâjâ karuwedhân bân kastaan gara-gara lo' èbâcaè surat Al-Baqarah. Wa la yastati'u 'alaihil batalah, bân orèng hasad, orèng dengki bân tokang sèhèr, lo' tembus dâ' roma sè èmaca'è surat Al-Baqarah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa maulana Muhammad as-sadiqil masduqil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Sadhâjâ para hadirin, para undangan sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bil akhas sè molja Al-Mukarram Abdul Rafiq Khalil, beserta sadhâjâ para alim ulama, para masyayikh, para asatidz, para seppo, para pemuka bân tokoh masyarakat, utamaèpon seppo dhisa beserta sadhâjâ perangkatèpon, para tarètan kaum muslimin, mustami'in, sè sanget abdhina amolja'aghi. Alhamdulillah, pojhi bân sokkor salalu kaator dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ nè'mat, anugerah, bân tèngka sè ampon èanugerahkan dâ' kita bersama. Pojhi, salawat bân salam malar mandhâr salalu tercurah limpahkan dâ' kaharibaan Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta sadhâjâ para keluarga, para sahabat, para ommat bân pangèkot sampè' arè kiamat. Ngèrèng dhân kaulâ bân panjhennengngan padâ ngarep dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala malar mandhâr pamaosan ibadah bân kabhâghusân sè ampon kita laksanakan è sa'at mangkèn dhâddhiyâ jhâlân-jhâlân kabhungaan, kajembhârân, kasalameddhân dâ' sadhâjâ para almarhum, bângaseppo, para ghuru, para bhâlâ, para tangghâ, utamaèpon almarhumah Muinti binti Pondok bân sadhâjâ para almarhum sè èkennèyat sareng sohibul bait sakalowarga è ka'dinto tempat, malar mandhâr èpajembhârâ kobhurra, èpatèngghiyâ pangkaddhâ, ètarèma amal ibadana, ta' ghâ'-pegghâ' kasennengngan sampè' èpagghi' dâ' sowarghâ. Amin. Allahumma. Sapanèka jhughân malar mandhâr dhân kaulâ bân panjhennengngan sè ghi' karè omor odi' neng attas dhunnya sè na' potowan. Lèbât barokana papangghiyân è malem mangkèn ta' ghâ'-pegghâ' kasalameddhân, patonju' bân bimbingan dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga dhân kaulâ bân panjhennengngan jhughân tamaso' dâri manossa sè bhâkal ècatet dhâddhi manossa sè salamet fid dini wad dunya wal akhirah. Amin. Allahumma. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, acara è sa'at malem mangkèn sataon dâri almarhumah Muinti binti Pondok. Ka'dinto pangajhârân dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan bahwa orèng Islam ka'dinto èator sareng aghâma. Kaulâ bi' sampèyan sebagai manossa èlengkabhi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan molaè sabellum lahir, san la lahir, san la sèdhâ, sampè' samarèna sèdhâ. Bânnya' pan-bârâmpan akhlak, tindak tanduk, peraturan kabhâghusân sè ampon èator langsung sareng Allah, èator langsung sareng Kanjeng Nabbhi, bân èator langsung sareng para ulama. Para tarètan sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi, nèka noduwaghi bahwa odi' neng dhunnya kèto penting, Pak. Bahkan kaulâ bi' sampèyan mangkèn salamet napa lo' salamet, senneng napa lo' senneng, sadhâjâ ka'dinto bâdâ tergantung kalabân panakadhi ponapa bentuk kaulâ bi' sampèyan odi' salama neng dhunnya. Islam sangat mentingngaghi dâ' kaulâ bi' sampèyan. Èator sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala rèng binè' ngandung. Ponapa'an sè èbâca'a, ponapa'an sè èlakona, ponapa'an sè èso'ona dâ' ka Allah. Rembi', bâji' rembi', bâji' jhughân san la bâlik, na'-kana' san la bâlik, mangkèn san amantana, mangkèn san andi' kalowarga, mangkèn san la nyarè alako, mangkèn san la para' sèdhâ'â, mangkèn san la sèdhâ, mangkèn san la marèn sèdhâ, sadhâjâ paraturan kabbhi. Termasuk dâri para ulama rèn-karèna malem mangkèn kaulâ bi' sampèyan, sataon pon almarhumah, ghi' kèngè'èn. Kèngè'èn kalabân tahlil, kèngè'èn kalabân sadhâka, èkèngè'èn kalabân silaturrahim, malar mandhâr dhâddhiyâ kajembhârân dâ' almarhumah. Amin. Allahumma. Para tarètan sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi. Dâri ghi' kènè' kaulâ bi' sampèyan èator. Kaulâ bi' sampèyan molaè ghi' bâji' pakon sonnat ghundhulin. Obung soro jhâ' buwâng, soro tèmbhâng, sè berrâ' kènto pakon sadhâkaè emmas, atabâ sadhâkaè salaka. Pakon bersè'èn, pakon padâteng dâ' para ulama. Kaangghuy èparèngè bhârâng-bhârâng nès-manès, ètahnik atabâ napa, ècopèn sareng copan orèng bhâghus. Malè ngarep akhlakka bisa ngallè dâ' ka potra-potrè kaulâ bi' sampèyan. Bahkan ulama, mentingngaghi ka'dinto molaè kaulâ bi' sampèyan rembi'. Napa polè kaulâ bi' sampèyan san la sèdhâ. Nèka sè èmaksod. Kaulâ non saporana na'-kana' rembi'. Lambâ' bâdâ rajâ rembi' na' poto. Èngghi, karna kènto rajâ makompol sadhâjâ ulama è naghârâ kènto. Para rabu sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi pas arembhâk dâ' ka ulama, "Eh, para ulama, engko' makompol bâ'na kabbhi kèng terro arembhâk. Engko' andi' ana' anyar, rembi', bâji', bâri'. Apa sè palèng kaparlo bi' tang ana' rèya odi' neng dhunnya?" Maka ulama adhâbuwâghi, "Ilmun yantafi'u bih." Partama èlmo, rajâ, èlmo, rato, èlmo aghâma, èlmo syarè'at sè bisa dhâddhi manfaat bân tèngghi pangkat kabâji' panjhennengngan kènto sè ghi' bhuru rembi'. Rato kènto ngoca', "Mon tang ana' lo' alèm, apa marduwâ untuk orèng lo' alèm?" Para rabu sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi, maka adhâbu èngghi, "Fa khuluqun yukhalitu bihi ikhwana." Èngghi mon lo' andi' èlmo, akhlak sè bhâghus. Sè palèng penting èkasango manossa odi' neng dhunnya, termasuk bâji'na sampèyan sè ghi' bhuru rembi'. Malè bisa agaul dâ' ka orèng sekitar kalabân bhendher. Rajâ kènto ngoca' polè, "Mon èlmo lo' èkollè bi' tang ana', akhlak jhughân dhân-bâdhân. Tang ana' akhlak dhân-bâdhân laghi' san rajâ, maka apa sè palèng kaparlo?" Maka èdhâbuwâghi, "Fa ikhwanun yarsyuduna." Kanca bhâghus. Kanca bhâghus sè nonton dâ' kabhâghusân. Nèka martello'. Èlmo lo' andi', akhlak jhubâ', sètan bhuntona pola ghi' salamet mon andi' kanca bhâghus, agaul bi' santrè, agaul bi' ustad, agaul bi' ulama, agaul bi' orèng ahli ibadah. Karna bânnya' karosakan kaulâ bi' sampèyan, na'-kana' sala lo' andi' èlmo, lo' andi' akhlak, ghi' ngala' embuwâ gaul padâ pamabu'. Padâ tokang maèn. Ancor, Pa'. Bânnè kèng coma na'-kana' sè ancor, kalowargana ancor kabbhi. Sè èbâca bi' bhâlâ tatangghâna, nèka sè martello'. Maka rato kènto adhâbu, "Mon tang ana' lo' andi' kèya kanca bhâghus. Èlmo lo' andi', akhlak lo' andi', kancana jhubâ' kabbhi." Èpokol bi' ulama, èngghi, "Fa sa'iqatun tanzilu minas sama' tahriquh." Oh, èngghi mon lo' andi' sè tello' nèka angowan bâri' lap-kèlap è attas langngè'. Dâ' parlona odi', Rajâ. Èlmo lo' andi', akhlak lo' bhâghus, kanca bhâghus sè malèn lo' andi'. Adâ' polè sè kabhuto bâji' kènto, lap-kèlap è attas langngè'. Mobbhâr ghânèka, lebbi bhâghus matè. Ètèmbhâng kèng nyambi ruwet, lo' andi' èlmo, lo' andi' akhlak, bân lo' andi' kanca bhâghus sè bisa aberri' patonjhu' dâ' ka'dinto. Anèka conto kaulâ bi' sampèyan bahwa odi' neng dhunnya kènto penting, Pa'. Bâdâ paraturan, bâdâ akhlak, bâdâ bi' aghâma èator kaulâ bi' sampèyan. Napa polè san la matè, Pa'? Bârâmpa paraturan rèng matè? Pan-bârâmpan rutinan ajellassaghi kaulâ bi' sampèyan. Bahkan molaè nyandhingin ghi' sakè'. Dâ' remma nyandhingin orèng sakè'. Dâ' remma nyandhingin orèng para' matè anaza. Dâ' remma mangkèn nyandhingin sabellun èpandi'in. Dâ' remma san èpandi'in. Dâ' remma san èbungkos. Dâ' remma san, napa san la èosong. Maso' dâ' kobhurân jhughân èator sareng syariat. San nopon di kobhurân jhughân bânnya' paraturan kènto. Napa langsung amolè orèng kènto', napa dâ' remma. Nèka bânnya' paraturan, panjhennengngan bisa marèksanè dâ' para ulama. Mangkana sampè' kaulâ bi' sampèyan nyandhingè mayyit. Nah, polè almarhum la ampon sataon samangkèn sè sèdhâ. Arep nyandhingè mayyit, èator bi' ulama. Bahkan ulama bâdâ sè adhâbuwâghi lo' ollè ngakan seddhing mayyit. Ghâlânon. Ghi, nèka khilaf ulama, bâdâ makruhaghi, bâdâ haramaghi. Apa-napa? Karna mayyit teppa'na ghi' lo' èpandhi' kènto' èlopang lo bi' malaèkat. Teppa' lopang lo. Ah, dâ' remma ta' la marè èkoca' bi' ulama lambâ'. Kakè sè matè dâ' remma satèya. Lo' kasta kakè. Teppa' ruwet orèng sè ghi' lo' èpandhi', èrorobhi. Ka sabâgiyân ulama mazhab Hambali, namong mazhab Syafi'i bhunten. Kor lo' bâji' bân lo' aganggu dâ' proses pemakaman, lo' anapa adhâ'âr seddhing mayyit. Namong sabâgiyân ulama dârina mentengngaghi dâ' parkara mayyit, lo' ollè adhâ'âr. Ngala' ka ruangan laèn bhâi. Jhâ' papolong neng seddhing mayyit. Anapa? Nèser mayyit, mayyit sampèyan teppa'na èlopang lo bi' malaèkat, teppa' yu-huyu bi' malaèkat. Dâ' remma, dâ' remma, dâ' remma, teppa' kastana, guys. Noghi mayyit sebelum berangkat ka kobhurân, marè èpandhi', sebelum pandhi', guys, teppa' kastana mayyit. Mangkana sabâgiyân ulama adhâbuwâghi bânnè tatakrama ngakan neng seddhing mayyit. Jhâ' sampè' mayyit, Pa', odi' kaulâ sossa, pas sampèyan ngakan cao, cè' nyaman tang seddhing odi'. Tèmpak bi' kaulâ, Pa'. Dâri kejukan, para, mangkana sabâgiyân ulama palèng rendhâna hokom ghi' makruh. Makruh mon bisa ngallè ka tempat laèn. Mayyit kènto' nèka para busat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Polè san lè' èosong. Dâri kejukan san lè' èpandhi', Kanjeng Nabi adhâbu bahwa errohna mayyit sebelum èkobhurraghi kènto' biyadi malak, ètegghu' bi' malaèkat. Sabâgiyân Imam Suyuti nerrangaghi neng kètab ètegghu' ponoka. Dhâddhi onèng kabbhi ka sèra sè bungkos, sèra sè mandi'in, sèra na' potona sè sabbhâr, sèra na' potona sè lo' sabbhâr, sèra èngghi sè sabbhâr ngèrèm barokah dâ' ka mayyit, sè lo' sabbhâr ngèrèm ruwet jhughân dâ' ka mayyit. Èngghi, mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Innal mayyit la yu'adzabu bi buka'i ahli." Kadhâng mayyit kènto' èsèksa bi' Allah sabâb tangèssa na' potona. Na' potona sè nangès, sè atar-bintar, sè apor-tapor, kènto' èkaruwet bi' mayyit. Karna ngèrèng kaulâ bi' sampèyan padâ nyo'on dâ' ajunan èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala mandhâr sè èbu arè sè biyasa èlaksana'aghi kaulâ bi' sampèyan masyarakat Madhurâ neng pong-kampong ka'dinto, mandhâr dhâddhi jembhâr dâ' ka para almarhum, bângaseppo, para ghuru, termasuk almarhumah Mointi binti Pondok ka'dinto, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Paraturan sè lanjhâng molaè rembi' sampè' matè ka'dinto. Ghâlânon sampè' marè matè, kan. Termasuk dâri tahlilan kènto pendidikan dâ' kaulâ bi' sampèyan. Jhâ' abhântaan mayyit sè bâ'-jhubâ'. Termasuk abhânta mayyit kènto soro sè ghus-bhâghus, Pa'. Al-busat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, "La tadzkuru mautakum illa bil khair," dhâbuna Nabbhi. Jhâ' sebbhut yit-mayyiddhâ kakè, kecuali kalabân bhâghus. Sabâb mayyit kènto la dâpa' dâ' urusanna masèng-masèng. Napa parlona, Pa'? Nyongkè' bhâghus, nyongkè' jhubâ'na mayyit. Para busat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, sè parlo ghus-bhâghus, termasuk nyebbhut mayyit kalabân bhâghus, atahlilin. Daripada nyebbhut atanya bârâmpa waris, dâ' emma na' potona bân samacem, ètahlilin kaulâ bi' sampèyan. Malè lo' rèpot abhânta kajhubâ'ân. Para busat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, bahkan dârina penting abhânta bhâghussa mayyit, sampè' dâri Kanjeng Nabbhi ngosong jenazah kènto bhâghusân neng-enneng. Tapè ulama andi' pertimbangan laèn. Neng-enneng laghi' tèbhâng arasan mayyit, ango'an maca dzikir. Mangkana sabâgiyân ulama pakon padzikir, "La ilaha illallah," sè biyasa èlakon neng Madhurâ. Bhender Kanjeng Nabbhi lo' toman adzikir teppa' ngosong mayyit. Karna para busat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, Kanjeng Nabbhi para sahabat lambâ' mon ngosong mayyit nangès. Kaulâ bi' sampèyan kan enten, alakè sapa binèna paè ghuwâ, Pa'. Nèka sè maksod tèmbhâng arasanan mayyit bân samacem, ulama andi' pamangghi laèn, pakon adzikir. Anèka paraturan. La, kaulâ bi' sampèyan samangkèn ollè sataon. Ghi' ètabâng almarhumin, almarhumat. Bângaseppo kaulâ bi' sampèyan kalabân tahlil, kalabân dzikir, malar mandhâr ka'dinto dhâddhiyâ parkara sè amanfaat. Amin. Allahumma. Èngghi para busat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, mayyit ka'dinto onèng dâ' tèngka kaulâ bi' sampèyan. Nèka ètemmo kabbhi, Pa'. Sèra sè atahlil, sèra sè asadhâka, sèra sè entar, ètemmo kabbhi, karna laporan dâri malaèkat. Kanjeng Nabbhi adhâbuwâghi bahwa orèng matè kènto onèng èlaporè malaèkat bân arè Jum'at. Molaè malem Jum'at sampè' arè Jum'at onèng dâ' kabhâr. Bân bisa jadi lèbât karomah kamoljâ'ân sèttong mayyit ngètèla' langsung dâ' ka na' potona kènto. Ngètèla' langsung, sareng ngètèla' langsung dâ' orèng sè odi'. Mon mayyit ka'dinto. Mangkana dhâbuna Kanjeng Nabbhi dâlem sèttong hadis, mayyit mon la molja, èyèdin entar ka tanèna romana. Bâdâ sè riwayat dhâbuwâghi dâ' attas atang roma. Bâdâ adhâbuwâghi neng langngè' partama, loros bi' romana. Ajhelling dâ' ka bhâlâ tatangghâna molaè asar arè Kemmès sampè' Jum'adhân khotib ongghâ ka mimbar. Abit. Sè neliti na' potona malem Jum'at. Bân ternyata mon neng marè Kemmès sampè' malem Jum'at kènto na' potona adâ' sè ngèrèm Fatihah, na' potona adâ' sè asadâkèn, na' potona adâ' sè adu'aaghin bân samacemma, kecewa. Tacogghâk mayyit kènto palèman dâ' tempatta masing-masing. Tang ana', engko' sè makabin, engko' sè masakola, engko' sè aromèn, engko' sè ngaladhinè lambâ'. Ternyata neng malem Jum'at, arè Jum'at, ta' enga' ka engko' tekka Fatihah sakalèyan. Kan parjhughâ'aghin para rabu ziarah kobhur palèng bhâghus. Kemmès sampè' malem Sabto, kan. Jum'at bân sekitar Jum'at, Jum'at bân sabellunna Jum'at, malem Kemmès sar-asar sampè' dâ' ka malem Sabto. Sampè' dâ' ka malem Sabto, li makanati yaumil jum'ah, dhâbuna ulama. Karna neng arè Jum'at kènto palèng peddhâng informasi sè èkèrèm sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka orèng sè matè. Bahkan sabâgiyân ulama adhâbuwâghin, ta' napa, rajâ kemungkinan orèng sè wali, orèng sè alèm, orèng sè ahli bhâghus salama odi' neng dhunnya, èpaonèng dâ' ka kanto, katanèyan. Sèra lambâ' terjadi kènto, Kanjeng Nabi teppa'na apidato neng adâ'na sahabat, neng-onèng bâdâ duwâ' èkabhârraghin. Bâdâ duwâ' èkabhârraghin Nabi. Toju' neng tang seddi' Ja'far bin Abi Thalib. Sèdhâ nèka pon. Bân Asma binti Umais, sèdhâ sè duwâ'. Dhâbuna Nabi, "Ya' toju' dinna'." Sayyidina Ja'far acarèta tentang perang, karna kènto sèdhâ neng perang, sè ètatta' tanang bi' rèng kafir. Bân èghântè'è sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala duwâ' bângbâng sè bisa ngabbher neng sowarghâ ka kamma bhâi. Karna koca' Ja'far At-Tayyar, sapopona Kanjeng Nabi, pottrana Sayyidina Abbas. Sapopona Kanjeng Nabi, pottrana Sayyidina Abi Thalib, Ja'far bin Abi Thalib, tarètan Sayyidina Ali. Nabi adhâbu sèttong bâkto, "Ya' toju' neng tang seddi' satèya, Ja'far ibn Abi Thalib bân Asma binti Umais." Bahkan Kanjeng Nabi acarèta tentang carètana Sayyidina Ja'far sè aperrang. Kanjeng Nabi noro' ka perrang. Tapè acarèta teppa' kabbhi dhâbuna tan-tarètanna sè dâteng dâri perrang. Sayyidina Ja'far alèngghi è ajunanna Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èèdin dâri alam barzah, entar ka alam dhunnya, arampak bi' Kanjeng Nabi. Allahumma shalli ala Muhammad. Karna para rabu sadhâjâna kaulâ amoljâ'aghin, adâ' polè sè palèng kabbhunga bi' mayyit, kaulâ bi' sampèyan ngèngè'è para almarhum. Ngèngè'è kalabân du'a, ngèngè'è kalabân dzikir, ngèngè'è kalabân sadâka, ngèngè'è kalabân silaturahim nga' samangkèn. Mangkana sampè' Sayyidina Umar apessen, kan? Ngghi. Sènga' engko' mon matè, jhâ' andi' nyèngghâ è kobhur, san marè ètopèng, jhâ' pas nyèngghâ kabbhi tang na'-ana'. Neng-enneng tang kobhurân, sakadâr sabellina onta bân adu'um bân ngerra' dâging, apa? Mellè onta bân ngolè'èn kolèna, bân ngolè'èn kolèng, bân ngerra' dâging èdu'um. Sakadâr ka'dinto. Pon la satengnga jam. Atau 45 mennit. Soro neng-enneng. Anapa? Engko' malè perna è bâkto èdâtengngè malaèkat sè partama. Ènto para rabu sadhâjâna, mangkana palèng kabbhunga sareng para almarhum, mon kaulâ bi' sampèyan odi' dâ' ka orèng-orèng sè sèdhâ. Kalabân Fatihah sakeccap, istighfar 10, shalawat 100 bân samacem. Para rabu sadhâjâna kaulâ amoljâ'aghin nèka sè èmaksod, apa-napa para ulama Madhurâ aberri' tahlilan sampè' bân taon, sampè' bân rèmo, sampè' bân bâdâ kasibu'an, salalu akhusus dâ' para almarhum. Kaulâ nyo'on saporana, dâpa' ka kassa kènto lo' èghâressa bâkto, Pak. La adâ' sèyang malem mon neng kobhur. La adâ' tangghâl tong, tangghâl duwâ'. Alaisa zulmu, èngghi dhâbuna ulama, alaisa an-naharu wal lailu alaihim sawa. Apa lo' enga' kabbhi rèng odi', rèng kobhurân rèya sèyang bân malem padâ. Sèyang malem sè bâdâ neng alam dhunnya, mon dâ' kobhurân. Bahkan, sandhâ padâ kobhurân, orèng kobhurân kènto odi' kalabân odi' sè lebbi samporna, Pak. Sè lebbi jelas, lebbi ngatèla', lebbi ngèdhing, lebbi onèng, lebbi tao dâ' parkara kaulâ bi' sampèyan. Dhunnya kènto kènè', kènè' bân sakejjhâ', sandhâ padâ kobhurân. Karna kobhurân la adâ' sèyang malem, adâ' tangghâl. Abit èkassa, Pak. Kènto. Mangkana Allah Subhanahu wa Ta'ala nerrangaghi, paghi' kaulâ bi' sampèyan sandhâ padâ arè kèyamat. Ka'annahum yauma yarawnaha lam yalbathu illa sa'atan min nahar. Orèng kèyamat san jâgâ è kobhurân kabbhi ngatèla' naraka, arassa odi' sajjhâm neng dhunnya. Cora' sajjhâm lambâ' engko' sè neng dhunnya. Dimangkana para rabu sadhâjâna kaulâ amoljâ'aghin, palèng ruwedda neng kobhurân nèka, bân kèyamat bân akhèrat. Dan nèka jhughân sabhâligghâ, mon kadhâ' senneng, palèng sennengnga neng kobhurân ka'dinto. Karna adâ' bâkto, Pak. Kaulâ bi' sampèyan senneng, sabulân laghi' la marè. Mon neng dhunnya. Lempo, palèng sataon laghi' koros. Sukses palèng sataon, laghi' gagal. Nèka è dhunnya. Bâdâ bâtessa kabbhi. Bâdâ sèyang, bâdâ malem, taghântong 10 arè, samènggu. Nèka è dhunnya. Mon kobhurân enten. Saterros, senneng saterros, dâ' nèka jhughân sabhâligghâ mon sossa saterros. Mangkana paghi' senneng kiamat, neng dhunnya kènto èghâr sajjhâm. Nabbhi Nuh alaihissalam odi' 150 taon. Kènto. San la sèdhâ èkamèmpè bi' ommaddhâ. Ya atwalal anbiya umran. Nabbhi Nuh palèng lanjhângnga nabbhi sè omor odi' neng attas dhunnya. Sampèyan odi' 150 taon. Oke. Kaifa bika wad dunya? Dâ' remma sampèyan san samangkèn sèdhâ Nabbhi Nuh? Dâ' remma èkarassa neng dhunnya? Engko' padâ bi' arassa maso' neng roma, dâri labâng sè è adâ', pas ambu samennèt è dâlem, pas kalowar dâri labâng budi. Nèka Nabbhi Nuh 150 taon. Mon kaulâ bi' sampèyan ka omor 60, 70, pas dâ' remma? Nabbhi Nuh sè andi' omor 150 taon neng dhunnya, èkamèmpè salaèn sèdhâna sareng ommaddhâ ka'dinto, engko' arassa samennèt odi' neng dhunnya. Bâli' maso' roma dâri adâ', neng-enneng samennèt è dâlem, pas kalowar. Marè, nèya, odi' neng dhunnya. Ngèrèng kaulâ bi' sampèyan pong-pong ghi' karè bâdâ omor, padâ nyo'on dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr parèng petunjuk, bimbingan, hidayah, bân riayah dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga ponapa sè èlakonè kaulâ bi' sampèyan salama odi' neng dhunnya, èkarassa bhâghussa neng alam kobhur, èkarassa moljâna neng arè kiamat, èkarassa dhâddhi kasalameddhân kaulâ bi' sampèyan neng dâlem akhèrat, sehingga kaulâ bi' sampèyan dhâddhi ahli sowarghâ sana' potowan. Amin. Allahumma. Para tarètan, sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Bânnya' carana untuk masenneng rèng kobhurân. Para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, kaulâ kèng aberri'â sèttong bisaos. Para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Adâ' polè para rabu sè palèng èkasenneng ka'ènto, sala sèttong dâri pan-bârâmpan parkara sè èkasenneng, Qur'an, Pak. Ngèrèm Qur'an dâ' ahli kobhur. Qur'an. Mangkana Abdullah bin Umar otabâ para sahabat bânnya' awasiat, "Engko' laghi' mon marè matè, tang ana' maca awwal Baqarah neng tang cèthak, maca akhèr surah Al-Baqarah neng tang soko." Alif Lam Mim, dzalikal kitabul la raiba, sampè' dâ' ka hum muflihun. Pas neng onjhur, amanar rasulu bima unzila, sampè' dâ' ka alal qaumil kafirin. Nèka sonnat, Pak. Bânnya' orèng samangkèn lo' ollè maca neng attas kobhurân, cèpong. Ghendhâk. Sahabat molaè lambâ' maca'an Qur'an neng attas kobhurân. Di Imam Al-Khallal bân Imam Al-Khattabi adhâbuwâghin, "Kanatil ansar idza mata wahidun minhum ikhtalafu ila qabrihi yaqra'una indahul Qur'an." Sahabat Ansor mon bâdâ matè sèttong tatangghâna kancana, car-kancèr ka kobhurân, Pak, neng attas maca Qur'an. Abdullah bin Umar messen dâ' pottrana, "Sènga' engko' mon matè laghi', jhâ' nyèngghâ tang na'-ana'. Neng attas cèthak, neng tang cèthak bâca'èn Alif Lam Mim awwal surah Al-Baqarah, bân neng tang soko bâca'èn akhèr surah Al-Baqarah. Amanar Rasul." Napa polè sampè' Al-Baqarah èbâca kabbhi, Pak, du juz. Nèka jhughân bâdâ wasiat polè jhughân dâri sabâgiyân sahabat. Èngghi. Nah, Imran ibnul Husain. Imran ibnul Husain. Malar mandhâr padâ kasèra otang kabbhi. Amin. Allahumma. Sahabat Imran ibnul Husain kènto molja dhâbuna para ulama dâri karomana mon èsebbhut nyamana sèttong tempat, Pak, adu'a. Mandhâr kasèra otang, bisa èkasèra otang. Malar mandhâr otang dhunnya, otang akhèrat kaulâ bi' sampèyan èsèrrana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Pon, para bhâsa-bhâsa, awasiat dâ' pottrana. Engko' mon marè kobhurân la marè èngghi ètopoèn tang kobhurân, tang ana' jhâ' nyèngghâ. Maca'aghi neng attas kobhurân surah Al-Baqarah. Kan ka'dinto duwâ' para bhâsa-bhâsa kaulâ amoljâ'aghi. Sampèyan ngèrèm surah Al-Baqarah dâ' kobhurân. Dâ' orèng ahli kobhur. Surah Al-Baqarah, biyasana Yasin, bân samacem. Èngghi napa abhân sèsto? Namong sè palèng èambâ' bi' orèng kobhurân, napa surah Al-Baqarah. Napa surah Al-Baqarah? Karna surah Al-Baqarah ka'dinto bhâkal dhâddhiyâ pajung neng kiamat. Èngghi Kanjeng Nabi adhâbuwâghi Al-Baqarah bân Ali Imran nèka dâteng neng arè kiamat kabbhi ka'annahuma ghamamatan. Padâ bi' duwâ' ondhem sè anaongè dâ' orèng sè andi'. Mangkana almarhumah, para seppo kaulâ bi' sampèyan, mon lo' sempat, napa, mon lo' ampon sèdhâ kèrèmèn Al-Baqarah ka'dinto. Al-Baqarah, Pak. Nèka du juz. Saè jhâng-onjhâng bhâlâ tatangghâ, jhâng-onjhâng ustad, jhâng-onjhâng morèd madrasah sè onèng maca Qur'an, kalèma ka 10. Bâca'èn Fatihah bân surah Al-Baqarah. Para bhâsa-bhâsa kaulâ amoljâ'aghi pon. Seppes apa sè ngala' awwal-awwal ka'dinto. Marè Fatihah, awwal Baqarah bân akhir Baqarah kèrèm dâ' almarhum. Sampèyan mon lo' sempat maca Yasin, tahlil bân samacem nèka. Fatihah sakalèyan. Terros, "Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun." Tuh. Alonca' ka budi, "آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير." Sampè' ka budi. Mangkana kènto' para surat Al-Baqarah kènto' dhâddhi kasalameddhân odi', kasalameddhân matè, Pak. Molaè ghi' odi' compo' kan lakar kodhu bâca surat Al-Baqarah. Kanjeng Nabi nganjurraghi, "لا تجعلوا بيوتكم كالمقابر." Jhâ' dhâddhiyaghi romana padâ bi' kobhurân, bâca'èn surat Al-Baqarah. "إن أخذها بركة وتركها حسرة ولا يستطيع عليها البطلة." Dhâbuna Nabi. Roma sè èbâca'èn Al-Baqarah, barokah, tamba bhâghus kabbhi, tamba rejekkèna, tamba sehat, tamba senneng, tamba sukses. Baqarah. "وتركها حسرة." Mon lo' èbâca'èn Baqarah, roma kènto' dhâddhi kakastaan. Sadhâjâ karowadhân mon kastaan, gara-gara lo' èbâca'èn surat Al-Baqarah. "ولا يستطيع عليها البطلة," bân orèng hasad, orèng dengki bân tokang sèhèr, lo' tembus dâ' roma sè maca'èn surat Al-Baqarah. Nèka odi', kennengnga rèng odi', dâ' nèka jhughân kennengnga rèng kobhurân. Kennengnga rèng matè, kennengnga rèng odi' bâca'èn Al-Baqarah, jembhâr. Napa polè kennengnga orèng matè kobhurân èbâca'èn surat Al-Baqarah. Ngèrèng para rabu nèka, termasuk dâri pan-bârâmpan, napa kèrèman dâ' orèng kobhur sè jhârâng èbahas sareng para ulama. Padahal sanget èpentengngaghi sareng para sahabat. Awwal surat Al-Baqarah, adâbâ akhir surat Al-Baqarah, adâbâ surat Al-Baqarah molja, napa samporna kabbhi dâri awwal sampè' akhir, kèrèmèn para almarhum. Kaulâ bi' sampèyan, sehingga para almarhum kènto, napa, ngollè keistimewaan bân kasennengngan sè napa sè èsiapaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar mandhâr sè ka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Para tarètan, sambhâdhân kaulâ amonjhâ'aghi, kèng coma ka'dinto sè bisa atorraghi è sa'at malem mangkèn, atas sadhâjâ sala lopot, korang langkongèpon nyo'on sapora. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم تقبل وأوصل ثواب ما قدمنا في هذا المجلس من الخيرات والبركات والتلاوات وإطعام الطعام وإفشاء السلام وطيب الكلام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. بسر الفاتحة.